Ile mafta mai Samoa ne vai ngol tato pokalame ma lor soifua fa fela o ya tu mananga nga fia ia ina mamalu lo tato atunu fe lava se vai ngol ke lope o le mawo mai tato pokalame ia fia lava le o to mananga nga fa talofa fa fela ia mai foi o tato te mama tina ma tu o sina o le atunu pa ia o la fa ngalo ti tofi le tua ma lole soifua mo soifua muia a mataina le tautua fai pea le TV Samoa mo o ele nei fai baenga leso. Ia fai fo i le tau lau o fai moe. Ia ngā ruenga whenga iei. Ia mana tua e to yoso foi de la. Yoso foi de moe fau. Ia to ia fua sa tai am to sale fau. Ia awale. Whenga iei malesi baenga o liuri mai. O ngā ruenga e whenga iei. Mo ole manoe whasoe mana tamata ia langi. Kira somo le tato malo masani. Ia awa lavas fa fonga le tunu ia me o tupu Samoa mo foi lava noe fa tata no ai mo fa felo ai foi le felo ai mas tasi fo tamali o le tunu la lo foi ana pautuanga ia mas foi ana tu alalo ia wa le tunu marfenga malo le nga tailea nu ma fioanga mas e kale sia o lo ngalu ai ia ini nei foi baitau le tofa ia mau malo ia fa pitu seu ia mo le manoa tatou te whaso ai. Ai, ni whea ona ngalo te tala e tatou pokalame, o se pese mamori alo whaanga o tatou TV. Ia e whaima, vai ma lue, au se toa file e mue whengaima, na i tatou tangata o lo whaatau tolia i mauta ngasi. Ia maisi o lawa. Ia, ma mauta. E o lava mai yausisina, e o lava i yalum whanau, o lo maua i mai o retino. Se le fita aina mo to murelo fanga TV Samoa ya mese foi tato uma pata lo foi le ba fita mai o tato paanga masani na ona ngoina tato fa moe ia pa ftai foi la o tu alalo ia mese ko mengi so soani ia tato pokalame o le TV Samoa Senego pesele murelo fanga TV Samoa mo to uma la stay tuned. We'll be right back after this. Soy ya cabo vale sole, ele angae a asa. Amatanga le matanga sa utau makai ia manui ala ulanga awai e alwa afalolo ia ola fifi ma ia ola sauloto e a pa fa tell me what ole pesile to my yo manatu sea ena mafuana ubalufatu aolene soy teleilo maya bea saukingai que fale lei pai fa moi melelei aulea o viro ala wa violelei la bakula malava o kupe makapa aolea que una kaula malava soy ya como vale sole ele angae asa angelu mole langi se ko pai mai kau fia tua uine me ale ole atai sapelu mako i maala wasawi mai se fa mole o ese malo fai ai pa se kai kele lo se sungai le pa pe angai
Ole i mafuta mai le tamaita langi ke soma. Ole weekend fatoa maia. Sa whaier wha mawaianga sio mato e kalesia. Ia male mainaio mato whareanganga. Wa pensione malo lo manu malo. Ole sunga le toina patonu. Malo lo manu malo. Marfatua ia whatea. Protestando. O se weekend ata, tangi, bifia, tangi. Ia le tau wha lauloina ia tūlanga o vaenga wha pena. Lua suma leono tau sanga o mato mafuta ma ayo mato whaleanganga. Lua sifuluona fo tau sanga o le mato au lotu. Ia olona winga. Na amata mea lava ma ke rusa ma whaatea. Ele nei e kalesia o le whaiwhea o muamua. Sa whaabaya le nei e kalesia. Patase manisio ta mama tina matutua. Ia na mato whai mea mai ale amatanga le wai unga luenga. Ia lua suma leono tau sanga. Ua pensione malo lo manu malo. Paaftai tele ma ke rusa ma whaatea. Na yo matua whaleanganga. Paaftai le leanga le lei malo whaatua toa ngā luenga. Ia, ele tau filingi ia lava le o lua matua whaleanganga sa malu ele kalesia. Ia, na ngona al whano noa una o motusia fo ia maftanga. Ia ona o tulafono whale tato e kalesia. Tele le whakasa ia ai maisho le laumua i malua. Ona tulafono ia pe ona masani ele tato e kalesia. Al maftanga. Taina maftanga ai maise foi o le fala i au e ala i upo le upo fola i lea sa ma lea sa ia maise le tualalo ia whengai ma le kalesia i umanuia ma nei ara mātou maftanga ia e ano whai atu e whengitai o sa whapenei ia po le wikenen tenei ia ai maise o na yalo ma whanau o le kalesia ua na tutupu ai lava. Ia, o ana mātutua, no whengai ia ma, na yo mātua ia whatea, ma ke rusam whatea. Ia, mātua talo, ia, angane le pele le atua alofa o le atua, ia, e wha mawhanawhana, i loto manganga, ai maisio, i ngā taimi nei. Ia, au le me le iai, ia, ele o mau telele, o leo whaatau ale la whale, tono sani eko mai, na yo la alo, yo lo mato mafuta. E ui ana le toyo mai no se mato e kalesia, ono o tulafono le tato e kalesia tele. Ia a lo whelo ai pe i tono seneko. Ia whaftai tele, ma ke rusa whatea, whaftai mo mea malava e maisio alo ma whanau, lusi, ina, maliki. Lo whaanga o tato e kalesia, mo o rua. Ia o le mafutanga e le mwhano whaangaloina. Talo pea le atua ia pafuoloa le lua soifua, tau te wheloa ima ta whao i pea, ia e maiso na yalo mo whanau. Ia, o si malau sila nisineo na yata se wharia. Ia ile mato mafutanga ile vai aso tenei na vai a foile, vai o ainga. Ia, le tua whatea ma le tua makerusa. Ia, ilo lato o maima mato mafuta. Whawhetai mo whaolalonga. E le i mafo i le tu mamainga pa yo ainga i tu tele. Ia, whengai ma le kalesia. Whawhetai lo toanga le leptai le au mafola. Ia, talmasani lava. Te whatutumo le tua mea o whaongangao. Ono o tato wa whenga iai. Misini o ata na poina le weekend. Usimelau sisila. Ngalua whapatisina, ne ngaluenga ua marea. Ua se tongela ngatila, whaapulo i le tualima. Le ngongo o le tua sivi, ua lele mawalunga ilunga. Ia le atua, whaasa o loto tapu.
Sifafata upatile otele Soia osevi ingalea umabi Ingalea tua faiva venga No tautinga No ona ilenga luenga Na utautua Fa afetai tausifea gainga Malole ko, malole kau. Ooh yeah. Sauteia malole bale. Malole kau. Feeling a little low, what you feel in my own love, ilima yepi uupu ole muangangana. Se ilunga ete mo ilo fala Be malulu te mo e mafana fana Be ofea ole nei la lolangi Ete au mawai ete manatu alo atu nuumoni Se ilunga ete toe fo I mai Ile lau ile na fo I mai Ele atu e whai mo tofi Oe Samoa Maupo po mai Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai ma au lava I le vai Samoa O te fia whai laulo atu malo tātou tunu o lewa ma futa mai fōri tātou malo masani. Ia le komatai tu stala po le fionga le Prestena o le mire Samoa. Ia le fionga ia mungiau. Ia po langi te soma ua lausi le fiai ro tātou o tunu. Komatai tu stala soi whamanuia. Langi newa ingo le tātou pokalame ma lor soi fua. Ia, oi whamanuia. So tula epa penaona sila be inga le tua ona lana tau sila ya si tau ai sala e aso mata mo ke le Samoa ia pa talo pa fo I pa ia man manole tato a anga masan pe lava lo mo ba ele ta ta longa le ya so ia so fo man ia ya to shin Alo whaftai o leo whafonga la tunu langi. Te la tātala me pasolo. Mata mai whamsinonga langi whamunmole. ia lele ia o sila fia po ia le afani o lo fa solo pe ia fa maslonga fo ele o fa lota po lui challenges fo electro challenges il terminate ia o mata o pura le o van au ina sa van au sai o le ia el mata o pola fio ale vensta o sai formalo lo ila a fio po ia lua bicho fa o va la sita fitu Ia o lera tangi whaasanga ko I le sui tau wā lwaenga wha pai le whaasa ki o mea tanga noa peita I le tai au le ia o toi whaau I tua nea tangi o toi awe I tua le mata upu ma ua wanoa I foi la ia tanga noa ia e whaau wau ia le tūranga ko le tau wā ai I le whaarota I le whaungo le maskina nei I le taimi e tasi o papela o na whaau wau ia le mata upu I le wā le shionga foi le main star Ia le atinu Wayne Soyalo. Ia whaasanga I le sui tau vāra whapai le e tau pipi. Ia le whiunga iau dungia I lon pifen. O alo ta upula nao lo whao au temi nei. O le vai aso muli le nei o mata upu o pālota. Ai o le aso se kuru lima. O le vai lasparei le vai aso nei. Ia lewa ia le whaamoe moe whaamasilonga. E whaamatu pe ki liwa mai e whaiunga. O whaamasilonga unga. Pena ona mai ona tanga fia whakasilonga. Ia awa poi ia le sauni atu I le whainga whārota o lo nei. I le o tonga le mata upu le vāo le whiunga po I le taitai o le maina whai le whās ia ma le tama e tai o lo la tau wā mai mo le e tau pipi.
ua mahea. Ma pei whai ona taulongolonga fo i le tātou por kalame o tona. E o le wai iai le talo sanga. A le lo ia, le Ionga ko ia whaau stau rosa, o leo lo tau wāmara au. Ina ia awana I ngata le stila whaamasinonga. I le tūla whono, awa le tūla whono lava ia o lo manino mai. So se tamata lava po se matai nā te whaamaonia, I se suita wā mai se tūmalo po se awhioanga. E ta tau o na tau tua tutonu o le nuu. I le tolu tau sanga so o lona winga e te tau na whaia na monutanga e le ngata fo I le tūlanga o le monutanga I tonu. No ia o hapena fo monutanga le kālisia. Ia pe tai lai mau satu ina lumo whamasimo. O matai ia sasa inia pe whamaonia whao le sau rosa e ve masui tau wā. Io le mai tau o te mori mau I lumo whamasinonga. Ia ua whaia si lewa e le toi whaia ni la monutanga. Le foi wa iai I le mau al whailau tusi ale nui. Ua mai e ona avese ina tō whinga po responsibilities ka amatai. A le isi matai o le to alua lea o le mafua. Le o le tarosanga a le loia whaau sau. Ina ia awane I ngata le sila le whaamasinonga I le tū la whono. Ia a sila fo I tū le lei o le tamaitai o lo tau wāma whionga ia la auli. Ia peila le tūlanga lea e le o lui ina ia le anga waka. O le tau wā whaau sau. Ai o le vāenga le na lui ia le whiunga ia la uli po le sunga ia la uli mari toa. Ia o le anga wā au matai. Sa whapena o le whamaunia ia la veo au sau losa. Ia masui tau wā. Na tau mai le I whamasinonga o manei. O whamasinonga sa whaatino luma whamasinonga o whainga pālota. Whamei mai la I whamasinonga whaitu malo. Ia o le sono toi tūla iai ia le li o mau hunt I luma whamasinonga kai tūmaro. Ia e tali foi si foi morianga fo, e tasila morianga le wa moria. O le whaia lea o ni ana, po le whamatalama, I luma o penga ta whainangi. E iai ia morianga mo mualo sanga ya hunt. Isi foi mata upo mo mua. Sa au mai e la le whaapikoa ina whamasinonga. E le tatau na toi whaia ni ana whaamataunga poi ko meni foi le se tu lo I lunga o penga ta whailangi. Pei taina ta ua le lo ia mau. E manino I o whola inga na au mai. E patino le whola inga. E awane toi whaia ni whaamatalanga pe toi sau noa I a hunt. Ine mata upo pe sotai ma morianga pol morianga o lo moria I lunga whamasinonga. E le ngata I le awa whaile to ia whaina ia le mata upo lo moria I nisi ana tusinga po whamatalanga I lunga o pe mata whailangi ia o le asola e le ese talia mau tu ina atu I le mata upo le o toi moria ai. Ona e pe ta uele tamata ai aloia e o mai le te tula e mau le so e le io o tulawa fefa o morianga ya te ilawa pe le servinga ia le tulanga morianga fa sama ya mau ia mau to e tolo to e mata o ko mau hand i le vai aso fo se ia fa mai a mai ia so ema ia ale tu ale o leo ma fa mau tu mai le lato o morianga fa sama ya mau hand Yo se o tonga le na mai le tato fa masinonga le nei a vai aso fe ma o ai whamasinonga lawa I o whanua masuafa ia whamasinonga ai le mwhainga mālolo mai tau wina pele whatumu leo tangata I mata upo le ngata I whanua ia a whapena foi I matai suapa matai I o le son whatamu via I foi ia ole o matai foi e ua mai e una whai ia whai e isi ai o tu isi toi tā upi ia lela e reda tumu no mo le whamasinonga tele mata upu na toi tolo matai lo foi ia napi la to mālolo Io to tunai foi la mata o pusa tau fatino I male aso. Malo whaftai langi, whaftai. Se fisiri, o lai mau nana updated le tato teki fiba. Le lei, o lewa toi whaupopo ia le vai aso, le aso atole nei lo toi whaupopo e tapunia ia onga. O le taimi nei ua whaamaonia mai, ua ono soifua o alo fua mai maui le, mai le nei, ma o le tūlanga la le wai e le temi nei. Ua le eini vai la au, o le maule na wina mai e le li fo mai o lo pauru wai le fale mai o tamaiti. Ia le whiunga fo ia au nia, Dr. Tito Kamu,
wale aini vai la au foi le soani e tau tine ye le famai o le matulanga la le wa tulai mai le mafana malo ni usilo e o fo mai le to fe soani mo Samoa e le natala le au ina mai o li ma fo mai soani tata fo mai ia fa pena ona to fa tu pena to se la wa fe Samoa atu pena ai le tonina ko le fatawina o vaila au soani fale mai nei o le tūlanga lava ia o le whamai, e le o whaiti tia le numera o le ngase o lo whapena o le whaatupula ia. Ma o le tūlanga le wanga e lumba, pēra le vai asu talu ai. E se lau si pamu lima ia ngase na lipo tia i to tono le vai asu e tasi. Mai lea vaenga lea, to o le lima si futasi na tau pia, o le seo vaenga umana toe o vai ma toi fa o te tua ai o se atale na o le tūlanga painga taulo o iaile i lumo le ngase Samoa nei ele o fa iti tia le numera ua fa atupula ia o lea la lo talia e fa maonia ia le tala la tamai fa pena ia se sina toi maliu il fa ungo le vai aso e ato ele fitu paule vaenga le fa maonia o na le onu ia tamai ua mariu ona o le whaama ele nei o le popo leno le atunu. Ia awa nei toi tūla i mai le tūlanga na tupu i le misela, ia matau bia fo i le misela o tu ia. Ia o le isi tūlanga pinga tāle o nei. Ona ele ngata o na o le tenki whiwa le o lo pepesi temi nei. Ia le fo i mai si whaama i o lo whapena o no mai whatasi ma le tenki. Le lai pe i o le whaama i le sama sanina sawi aso i le ta o tātou o le chicken kunia. Ia le fo lau toi amata o na alia i mai i le nātu ulanga o le popo lenga le leo i le temi nei. Ia o mota me tia o ngā vai ia. Ia whaptai ai fo i le whainga malo. Ona o se tō whaua e to e tāpungia pe to e whaawau le tāpungia wa onga i le vai aso ātole nei se ia iai se fufuanga lata mai. Ia e fuara vaenga nei i lungo whautuanga le tanga ruenga so i fua malolo ina ia ma le matanga ruenga wa onga. Alo whai ngai whangau. Ia, langi o leo wa lata i le. Ia i whainga paro, whainga whiwhiringa le tunu. Ai, wa marusu fe markau whareanga. O whalongo leo o whako esengisi makai o le whioanga o. Ia ono o talama pe ave lungo api whoringa se whaisa whangonga le vaenga langi whamunumore. Sale lei lava, e lo tai mamao le aso usfu wha o le masina nei ai ia le taimi whaatanga ina o le whaala wiloa. Ma ele ai se vaenga whai o vai a rātou whaala wiloa le taimi nei wa ma losi ia le tūlanga po le whaala wiloa ele mata vaenga whai o sui tau ba ia o ana batau ia o le mea tauana ma me masaniana le taimi o palota. Ai o le tūlanga whaanoa loa. E whai o la sau whaalawi loa, ia awa sau e male a asa o le tau whaaleanga nisi. Moi lava. Tūlanga koe e leo e le fuatasi. E le o tusa o mawaenga whai le tūlanga le iai, a le o atua ia la i la tau vaenga whai. Ia e whai o supporters lava leo lo o matele i le tūlanga le leo. O le vai aso tonai, sa whai ele fono le afio anga pia. O le whonga le whono ai ia se tasi o sui tau wā, ia le whionga le ia tonu oro, tau wā mai lalo le fu ole, ai me whai ai whātutua le atua sa mo tasi, ei tai. O whate ia le whono tāmei na o tūlai, mai se tasi o matai, ia le whionga le po le talanga ia lima, pereti tui li tufunga. Ia ma whai ni tua inga te whono o le whono tanga. O ia ai tonu u whaape o kono sa ia taitaina ia le fomu whaawai ala le tūmalo vai maunga wha. Ana whaase e ese ono le tūlanga le whaalota. Pei tai o tua inga lima wharefi na whai e luma le fono le luma. E whaapea na mafua ona whaase e tua ngalo ia tonu u mai le poloketi. Ona o tupe ua whaangasi te tonu. Masala ele e loa e lima wharefi. O lea sa fono e fo e ma le whai pule o le tūmalo ma o le fo e le taitai fono. O le poloketi e vai maunga wha. Le whionga le ia whawalo Harry Stusla. Ma o whawalo na le na ia whaungoa. Ma whaasao ia tua inga. A le whionga ia lima wharefi. O le saunanga whawalo e se ia tua inga.
na mafua ona whaase e tua ngalu tanu. Ona o le palota ia mai tau foi a alo tangata palota. Ele mawhainto e tūla ai mai whao ngwing polo ke te malo. Le lano a sao ai e whao alo ia le tūlanga la le tono le whungtanga peitai. Na avea ia la whonga tua inga se sene na whai e lima whireti. Ele longo le lei nisi foi le o Vina la fionga ya tonu ma o la to foi la nei lena tu ule tu alalo ya tunu o te tawa na avel mata o puli tu la fono. O no do manino le tanoa ko sino fainga falo ta la fionga ya to le afo tu ya filolo ti antemi. To se tau fa aleanga ele nga ta verfo foi la le tu como se tu lo. Ale fa aleanga ino ni fa ai lo ilo se suita va po se fa nga fa ai o le soli tu la fono le na ilalo o le tūla whono whainga whālota. O le tūlanga whainga na ho i e sauma na tole fua. Ina ua whaasape tapu e la fio anga whale lata i leo o atu o le whaalau i loa a le whaatua tua i le atua sa mō watasi i to tono whale lata i. Pasau noa i a tole fua e sori tūla whono le whai unga na whaia e whale lata i ma o awa noa le tūla whono po ai e avele mata o I le afone i le tūla whono. O le mea maari le tūlanga lea na whaasa ia le ia le whaasono o te whale la tai. Sa ia i la nisi o le tūmalo e na whaaseanga e le fionga le au mamadu le malo o na oluna i tūmalo ai le aisa na tala po sana saunoanga. Na whai le tūmalo peitai. O le na tatalo ia le tema le au mamadu le malo ia whale la tai. Na ia whaatanga le o atu o le whaalawi loa ale vaena whaopai sa moa ua poto i te tono whale la tai e vela o tūlanga ia ua alangona i whoini lang e whaitionga mai nisi le atu i pei ua whaatu au ia le fionga le ala malo i lana whaatino whai whaate. Ia o tūlanga kolo ai nei ia tia e o pai mungo tupenga takailangi ia o lo mai tau vinai. Ia fela fula fua ia o te ua inga. Ua le ronga se mea so mei ua inga ma tau whaaleanga. I sapota sa vahenga whaofai. Whaasanga i leisi tō, hapena fo i leisi tō. Ia le tūlanga fo i lea o lo o. Naro sia ma te talo ia le atu. Po wā lava fo feo ia ia tu inga a mionga. Ia awa lavane ia i se fea tūla mai le aso le whaalota. Ia maua sa moa te whaalota file mea. Ia masaunga le mu, ai ia te tūlanga whailele i te lea whamatalanga, ia ai o lava i se tūlanga saunga le mu, ia le whalota fo ia le atanu. Malo whaftai langi. Ia e mo i saunanga langi, wai e runga api fōringa le mai vaenga whai uma. E reo vaenga whai la, a o supporta whaia le whaia le mio lea. Wo whalongo le wa matansu suero ngā Samir Pasifika. Ono re pasol tula fondo. Se I mai so pina ngalolang. Wana mapina tatala ele pokalame nei wa pokalame le taul I kamoana e uma ia tunu Pasifika. E ono tunu voi nei Samoa to ba foi police patrol boat. Na tatala ra ia na pokalame le ole autula ba mai tau foi. Ole telo tolinga tula fono le ba mai tau wina ile foi ia mai vai ai Olo ana e mei le ona kame Pasifika. Ia le mata tūlanga fo e leo ana o whakaino aga I le wā o ngā samia tūne. Ia tūlanga fo e lea pe ave whanoi, ave whanau. So ni lumi kame. Lela wo o mai nere Wana mata lena mai Ona imaele to imaele li bot to no le samone. Pena on ati e pola se sin a kwang mai. Ona te masalo ia te lo ba. Ia te lo ba. Nei to ia venelio
Wala pasai ai le na te fasa I fala ia au pena ma ta mai foi nei sa mo le long twenga au pena twenga fana o pena tu le tu io tu langa na pena o anga I sa I nga ma so twenga ale ika mo ana operation io lu fa pena fana solo le mo Whakatailangi. E se si mea te whiwha aso ai ono tato taimi, ka mole langi a warwha whonga le tanu. le ia o le tu langa o le tato a koia I whamasinonga ile tūlanga le wa iai nei ia le tātou whamasinonga o lo iai ia le tūlanga fo le ngata o le whangasolonga le whamasinonga le o kaya whanuto ia au tūlanga fo le whamasinonga o le whamata ia whai unu e la wa mata o na awinga mai tonu whai unu al whamasinonga ma o lo iai fo le tūlanga o le si tūlanga le wa mai tauwina e se me whamasinonga o le tūlanga le o le tua tele o tamaitai ua saua ni le tātou whanauta. Nau sana esele nele tu o loa whipuni lima. Ia. Waka mai kai. Nau se numera tele nei. O le ia le tūlanga fōile. Le tūlanga le wa ato. Le suita mai kai e sao mai tutu. Ia le mo mia le tūlanga. Pwede ulpa sele. Teila tu ua. Ia. O le tūlanga lana o le roa. Ia I whea se tūlanga ki e whia le nā le ko tele fo. Ia me sale tūpāto mai kai. Ia. O lo tala foile ia tele ni suita mai ta e sao mai te tonu le pālota le ina ia au hoine toi whaamaina. Le se fulu pasene, ma le bebese i la tunu se le se fulu pasene le maari e. Na fesilingia ni te o suita o wā. E o lava le se fulu pasene o le taria le taitai lava. A whai mo kama ko se fulu pasene le mea mai te tonu le tamai. Ia e maari e foi le o telo tamai tai. E lea ki a fia le se fulu pasene. E fia lava la tau tūlanga foilea, ia tau wāte kamari, ia I loa I fōi whiwhininga tūlanga foilea le ata mai, Ia la. mai o tana. Oila. Ia o le tūlanga e sela ngai pālo ke ni tau sanga to atelo suita mai tai. A pena o na si lima, le si a au. Ia tau wāmari I no fō la tau tūngalo. Alo whakatailangi o leo wa whaafonga le tanu la whaasoa nei aso no le tato taimi. A tatonu e mawhasa no lewa ia awale whaafonga Samoa. Ia I meo tupu si o tato wa tanu. Ai mo nei taimi mo le tinanga whakatai. Ia wha to whaatu langi wha whiroi vai asfau le lofo le tua. Manu ia lava toenga ne vai asa ke amunga luenga. Ia soi fua. Toi tua. Maro la volan sai. Kilem ka upu ave kongole, pam singonga e. Pa me mau kaimi. Ia koe talai tua ia. Telo pam sinonga, mata upu. Ia mo sufa ia vao, fai pule vao. O tomali ma fai la mo fu o tau vaile. Pa loka. Peta ia tele ao. O kangi ia koe mai tua. Ole ma losi kele tau faleanga. Ma losi kele le tau faleanga fo ile ia no supporters for ia abanga te just yeah the closer it get to the paloka the more sa work of faleanga le on mo kwa mafa upu ai tauno valosia ar fau malo tato tenu a mesi la ulang pai malu o tato faiba o le fa fonga le malu le tenu fai tau ia I lungo up your footing ia tauno o valosia ar fauma tata long malu tato tenu nango tele la matua le fai tau fa long ia fia maua fo ise ungo pa lota ya se mea o nei taimi wa tu langa wo ia lo ia la ma tu lo fai tau ma fa longo me le ma ru ta to tunu o me pisina le na ngai fo ise ma ku ngai ku silinga lau vale mai lungo a pi foringa le aska kai le ya o yeso kama ka kile ka o fo ma ku lang pa pengi ia fai malu ka fai ba
mamar sau le fonga le tunu ia pea e u ele whainga paro ka ko aven nga yuka o finangalo le tunu o na singo mea le tua ia le vaenga ta ia Samoa ia mo le silima tausanga ia le mo ia o le whenga i mar social media ma ia ai whela vaenga whai ke langolangui nang o le writing o tangata ia e langolangua e o ia le fast ia mananganga whaalalo e le whapela la o palau vale kwa isi vaenga mo iskuna pela langa e kapo ia whai vale atunu whapenga foi le vaenga e tsau pipi ia o le sup ia e ko kele maro la kunga langolangui foi mele pai marua tato whaiva o le lau babale pe ano pai atu o leo sa ili le finangalo le atunu sa ili to farmer fa tu tanga le atunu leo ko sa ili ye ia warfinga malo fe atu le mai o finangalo nga le atunu la tele ia e nano balbolsia le fa mamar sa fa murbole le fa fonga marur tato atunu ia mai se foi lau finga me tofi le atua lo fa longo pa fo per por kikia e o feia por kiki le ko kilo uma wa kele ma malo singa lenga por kiki o le kusa por kiki ngai mo mua ngai ko ia ngai mo mua mar por kiki lo ngai wa o ka lenga por kiki lo ngai ka ka lo le ku ia mai pea pa ma fan fanangai ka ko ngaka e fe ngai mas i mo se to file mua wala tunu mai so kai o le ia sa il se ko ia me sesi alofa i le atunu kai ia ro tātou atunu tātou pese lea pai me se sa pangangara foi ia me ro mafakia ngi vai ngaraso ataliu mai ia no tātou whaasole me se tasi foi o tamari pe ona wha lai loa tu te mua ia le tō wha ia mau malo ia wha pitu seu ia wa stamari i longa fo ia wa fo upfai o le awale upfai o Samoa i mo Samoa i ngana Samoa i mesho langa nu ia mo le no fa soai pa te riu mai ia e pas tato malolong ia no fa sole mare telinga ia mau malo. Take a break. We'll be right back after this. Tama
o te fifia e whalauilo atu ni malo tātou atunu o lea ua mafuta mai tātou malo, whalauangia fo nei baenga o tātou pokalame. Ia o tamari fo i le tau whailoa, o i lungo apio foringa, e ala yana whautuanga, malana tu alalo, le ngate le mamalu le tātou atunu marwhenga malo, ia mai se fu nuu mai ka le sia ma fioanga, le talenga ia mau malo, ia i le nei baenga o tātou pokalame. O te whatalo whatu mananganga fifia i lau talenga mau malo, ia le mamalu labalea o ale, fio ale maulu, o la ainga, tainane le, ia le ngafo o atoe, o le itulua sa atunu mafonu, ia maba ule whare lima, ia whale ata malo soifua i lau talenga ni nefi baenga le aso, malo le langi mama whaftai fo i le mafuta mai, ia ona o le whamoe moe o le aso, ua whawanoa lava o taimi tā ua ono tātou pokalame, e manatu e whawhilo ai mai aru tātou atunu, ia ona ta whasoa ai lea nisi fo i o facility ai, ia wan whafonga tio tātou atunu, maranganga whalalo, tarenga mau malo. Ia, whawhikai, malo fo soifua ma le langi mamai, lau sunga ia po oi fo i lauso. Ia, me se fo i mamalu le, lau kou ofisa whasara lau, mamao kere ngā mea wo kou iai, ia e whawhikai le alo fo le li o, a vela wangi ia, so ka inga i, kele babawe whapengei o mawhai eonga, ui ngā vai maila e fia, ia o mawhai on kako so kai. Pai wanga ngā siasi maima, a mga ia le, sio mako foi whakau waa. Ia le anganga fia ma le anganga whawhikai, o mawhai on kako koe whiloa i whapengei, loa aso wau kausanga o kako wala, ia whai lawa le li, a wala kele babawe whapengei, mwhain kako sila whai. Ia me sili foi tāua, ia vi ia le li, lo maua kwai sulu le kingo, lo mawalo soifua lau le leim, mawalo rangi makafi, mawalo malasi e kau kuai lea kungu, e ala i whaasara launga. Ia, whawhelo ia kufoi maleanganga whaalalo ingi, paanga masangi e le, lau kous ala leo, wo mai masangi, mawhainga mafuka mai, ele ngei kula o le aso le kako mafukanga. Ia, le ngaka ilea, ia, le pa ia mal malu o le ngisi o maua mai ngei whaasara launga, ka whailo kako whailo inga, a maka mai lawa i maunga kekele se iau o ile kingifu, ia le ngaka ilea, ia, ele whangalo inga lawa le whaafeilo ia kui, whaafonga kapua ia, au whaingaluenga kofi ele akua o o mawhaionga a wai lungo le ngei ala leo, o e o whai el whaiva o kuli vai makakalo i le akua o ase whaangongo ngā mangumo. Ka kou ka ape i kua fia le lalolangi mo sa i ngā manguia i le ngaka i ainga. Ia whapea fo i nguma e ka le sia i Samoa si o ka kou akungun ka kou wola mai ai. Ia e whawhelo i fo i maleanganga whaalalo il pa ia mal mamalu si o ka kou akungun. I o ngā kulanga whaalupe, kulanga masangi. E le kapo inga le usonga ya ko mua mapule ku au malakaua ainga le kaima le wao fongoki. Ia e kaingange foi vai a maununga iuso sae ya sua ma le wai whangua. Fo mai kulangi sa ole masale au mua. Kama le mangua kele mako o ko le fale ula. Le fira la au ngā mokasi wha kuima ua o ko. Ia, ai le whangalo inga ale ku papa ia. Wa kala whaauko i so se kafa o le lalolangi au aunga pa ia le akua ma au aunga kofi. Ia wal kala inga o le finga ngalo kako ka pau le langi ma lor soi fua ma le langi mama. Malo le. E kalai ma malo le o whafonga le atunu ai whapai foi. Ia wale ma malo sa moa lo mwhena ma manea noa tate pelo iai i lunga o tato ala leo whasalau. Whaftai tele amur whapanoa ina o taimi ta ua. Ona o le whatalau latu e kia mau sewa noa ia te whasoa ai lunga o tātou pokalame. E le tau iloa sa ngala tui manua ua lau iloa oe ia iau whautuanga foi a maisa o tua lalo
lungo apio foringa pe tai o left to ava aile lau tele ia ele la le o fofonga ia ene nei foi vaenga o le tato TV Samoa ma po kalame paftai ia la tata me fa solo mamalo vaenga le Mali, fatai ia warfa fonga si o tato atru wa bevesi ia a oli atu le sa ilinga fo yo ia o se malo fo au Mali. tatu wa fai asi bevesi tele ne vai tau ia ono o le au lango ua le bevesi le au o e tau vai fai masui o i tumalo au a bevesi ala au lango i le tele o ko mengi fa ale lei o a koe ma upu fa ale lei ia i lungo apio foring alo fa fonga le malu le o le ala na ingo facility tulanga le langa i masanga e ku alalo ma mai a fautuanga ia i malu le tulu sau no anga i le ma ta upu o la fo so fina ngalo o la sau tu alalo mo o e lo faiale ia tau lama na fai malu faiva ia wale suenga se malo fo ia malanga fa lalo ma malo Mali lava, ma ngel fesili. Ai, e pe e falling mai a fai le, e foi le kako ke popole ma kako ke e o yo kako kingo se fango ngonga kele. Sala il kako ma ka waku e sel kulango ye, e ma se lava ilinga nganga. mo i lava Nganga ua whaonga inga. Ia o ke langonga foi. O le kangaka ia e lava sa o inga longa mawhau mai longa la ikiki. Sa mafuka i makua, mo i lava mafuka i le whanau te au, mafuka i me whai ale nguu, o i mea le kumalo e au wai whakasi. Ia e longo fia i langa nganganga, ia maupu e ngake whaonga inga. A o le kangaka fo ilele o langa ia masangi e le whaalongo ngi makua, le i o le whalo le whaiwhi au mai le laikiki, o ainga makua, sau i whafo, po whese a kungu ua au mauai, ia e whapenga se langonga. Mai manga kua fo i e ale le mau le a kungu whapea, e longo fia i lau kaukala. ia lava Pa ke kaukala loa, i loa lou kupuanga. ia lava E ke kaukala loa, i loa lou sio manga. E ke kaukala loa, i loa lou whale aonga nga e aonga ai. ia lava Pio whapenga se langonga ia kia ua ia. E so se kaimi alaka ke whai ai se kala. I o ka mawhau lelei. O le mea, o la umaka whai oi nga. O la ua ngawala nga. A o saungi e whai se whamakalanga i lunga le Facebook. E mua nga whikuku nga ili mawhau po le ale upu e kala whea ngai. Ai po ai fo i le whai anga i ai. E whapenga se langonga ia kia ua ia. O ngi mawhau nga fo i o waku i lunga o le Facebook po le i lunga o fisoka inga. Ia ka ke fua fo i le mamafa o le upu ma le malosi i le kulanga o lae mo moli ai. ia lava Whapenga se langonga. O lo al kaimi e whai ese kala. Ia ka mawhau mua lea po le ale upu e kaunga whai. Ia po ai lai whaalongolongo mai. Ai po ai e ka uai. mo i lava Mua whesilingia ka ika o ai. O ai fo ili ngole li le. Le nga kai lea. Se akali ila o ai. ia lava Se kamala ai. Ia. O whese ngu e sau ai. Pepa penga. mo i lava Yo vaenga nga ka ke mawhau ai ei mawhikuku nga i ka ke ofo foi. Mo i le
Ka ko ke ofo fo I le mamafa upu ia fai. Sa o lele. Whamakaile o whalongolong e menga kasi ngā mea. Whamakaile o kau I loka kua whawhinge. Mo ila. Whamakaile o kau I loka ki ngā po loka kama. Mo ila. Yo. A whai o lai ka keilo inga o lai wha o ngai loka ki ngā mau ka makua se kelefongi whapengei pe o mauai au wala kele wawe. Whamakaile me ka kele mawhau whau po o lai whalongolongo ai. Ia, mai se sia ka kua whawhinge, ngai o ka kua whawhinge, e o ka kua whawhinge. Mo ilo. Ia, ka ke mawhau whau mua whapenga. Pe makaile o vāia. Ele o whai kau ai. Mo ilo. Ia, ale ngā kai leo ka ika leo makua o whai whangau. Ia wau ke langonga o whai whangau maka ngā kai e lunga Facebook o ia, mawhau whau lele. Pe makaile o kau ele ka whangau. Nila. Ele ngā whangau kama, ka whangau kei, o ka whawhinge. E wai, e whapenga me le whai lau whangau. O ngofo foi, ngofo a foi ma wha ese au pei te whonga le, e whai e lunga, e o ke alu e lunga I le vasa la loa. O ngolo umaha o a wonga le awange peika iange, o maua uma lau whangau. Ia o mai akakalanga o mai akiau. E ma au ke loko kele ala. Wai le ia mangi au wha upunga fo ia au whai lunga le. O elu ingi upu masoa, po angi upu le ma fau. Pa wala u lau kiu ke o lo whai se vanga ngā ua ki ngā ke loko. Ia ko abaku le singa whamakalanga vonga le wha ai loa ai. Le mawhakianga le a kaika. Mo ila. Ia pei fo le meanga bako e fo se kala I a o alu voise si o kako ka mai a ale le jal pipi. Ia ngā whaukua iai. O le whaukuanga ia. Inga ia kausi le la vāva ai a fia me. Ia o e leo seisi o le alo le whamui ngai ia ka kou ia kusa o le sa ave ia le whamua mua. O le kiuke ia lea sa wapenga se langonga o le kiuke ia lea o le ko whaa. Unge mangulele ua I vai moso ale maulu I koa mua o le la kiuke, la kou kiuke o mai e lango le mea o lo iai le fionga tuta. Peo nanga sa ave I whau kuanga. Niela. Ia o mai foi la ka kongu ia nga sa whaafonga fo inga abaku wala nga whaafonga ka kongu nga abaku fo il ka fo kuanga I kongo ka kongu fongo. Moilo. Ia. Ma lo Ambe e fo penga se langonga. Whafkai, ma lo whaftai na malo leo whasoa. E o ila sa fesili. I le vai kaimi foi ka ki whafkai le vai kaimi o kako foi I lo soi fuama so o lai kaimi o kako kupuranga I kalabaunga. Kau ke makele le whanau whaiwhi au ia so uma. I a o ngā sa e moise o kalabau. Pei o le mea ngā ma maua mai le koe ngā ola le ola e ola whaaloalo. E ola whafkai kaika ia wae renga kia malu whaafonga mele kungu. Ia. Ole amo al pakua, al fuspa al pakua. Ia, e sa oa I kako I le ngā kai pase makua. Ia, al pasi fo al whaiwhi au. Ia, ngā aksira fia kai mi fo kako. Aia. O ngā lea, o le koe maua koe ngā mea lea maumaru. Ua, o le koe maua. E ke mingi, mero ki whiwhia au I ka kōku puranga. Sa ola mai koe ngā ola ngā. Al mele wei. Ua kele a ngā, ia, whaim whakai kainga. Ua kele whanga I Samoa. Ua mio le anga kai Samoa le. Le, ngai whanga kenge. Whaim whakai kainga. E o ai ka mā. Ua whaifo koe ngā winga le whekaui. Ngai o lako whanga kenge. E le ngā kia ngā mea ua lewa. Ua riari maima ua. Koe la ngongai o le mafuka I loko wa fiafi. O le mafuka I kemi o kalabou. O le whaion kalabou. Kulanga whapenga o le loloku. Langa ua kele le whalau whasainga. Sofi ngalo mamalo le vaenga. E oe. E mo I le lei. E ia o le mea fwoi kake I langonga I o ka kingo e ofo fwoi le mafau fau.
o le mea sa le i kupu o kākou kaimi. Mo i lau. Kākou ngu ki mea whakasi kongo se o kākou ngu, ia malesi me leanga ua lewa e whekalai e. Onga o le kākou o langa sa amakamai sa e ko kongo le whalere whewhi au kaimi uma. Mo i lau. Mo i lau. La kākou whalongo. Ia, o le si mea ma i ngā kaimi, a whasia kwa ika le whewhi au. Ka ke laku loko kamako e whasia ika. Mo i lau. Mo i lau. Ka ke o aku i o loka ainga o i loa loka mal mea ngalenga sa ka ika le whewhi au. Ka ke whiu ala pepe. E whasia ka ika e loka mal. Ale mele yengi. O ka whalonga ku le mele e si mai ka wala ainga pe a whasia ko le whewhi au. Si ka meki ko le sea. Mo i lau. Mo i lau. E mali e kele le mea. Ia. O kongo le whaingangu. O le whalawe lave maku ialea. Onga. O lo o iai isi makai. O ke langonga iai isi makai. E mai te lava le makai la aiki. Mo i lau. La kou ia. O la e wa afia i le melea. Melea le fuala o wasainga. Mo i lau. Sila ke ele alo sa ukala il kakongu. Mo i lau. Ele alo sa ukala il kakongu. O kulonga swafa. Ale maulu. Le kulua malangafa. A o le lau kele la ia i makai la iki a. Whalongolongo mai le inga i launga o whalongolongo mai le launga malie. Mai teo kako a inga ia. Sa pepem, sa whaikum, sa whange, sa ulu. Ya me se foi le ki mapongo le au ki ngifu la iki ia. Malo skele mea. E kele foi la le o a waku nu mo le ngu e la ko sangi kaukala le chilesi. Pe fa penga se la ngonga. Ele o inoa la e ki la fia la makai ma kuonu. Mea ia fai le la iki. Pe la whainga kanga le mele o kula i mai. Ia mangkua la le mau aku ai ngei i fafo o koa mua uka le kele eli mea. Ele alo ko kala. A whalongo a whawongo mai koi le upuku saoa ia ele ufiu whawongo. Mafu lesi mea. Wa mafu mainga i ka kongu. Onga wa kele ainga esela wa ia yuka. Ia. O ima o le lalolangi la ia o ka kasawai o ka kua la wa ngofo lisi yuka la koula nga wa malosi ele me la isa ia ele faka wa vale vo si ile nga luenga ngai si o ka ko o lo fai o lo sa ilia malo fafkai malo se vai for vai nga ai le nga e fikalai ke mu le bao o ko fama le foi sa ben par miole ia sa sa fa mi melo ye fareka ila fionga ile ya fieme pe kai leo ma sofar fa wa o le nga o leo wa fiku nga ngeima pe ka wa ia vai nga fa fai o la sa fa fonga mangalo la so fringa ngalo ile ile melo kula mai ua pewa ile va ngai al fast o lai o sa o fai la ko pa la wilo a pewa kele fo ile isangwanga fieme sa fa piko va ngale sa fa pito ya mese fo ile kama makua fo ia kula pa sa fai ma kai o malo ke no sola pewa malo sit ka fa leanga mar ka fa leanga a wale a mangfinga ngalo e fa mai me manguele ku per mele lewa ka so mo kai ora ku ia onga mai mele ka falenga sau fa kuanga mama loa se na ngonga fo ife ngai ma ai alfa fonga le tu wa le fa ila ba a le fa fonga ma ka po ila ku e le longo ba le fa fonga sa mo ai me so fina ngalo ma ngang fa lo e malo fa kai a fua ile mafu anga o le bevesi ngei nga amaka mai ai nga ua uma le paloka o le lua kasi
ko i lalo lole ia kula e pamlanga i LPP e le i whapeanga whaavai kula e pamala ko vaenga e kausa ini ko awala e mawhaiinga pa u e mawhaiinga nga lako ko e mawal whainga malo e mawhaiinga ka ko masalomia le mafuanga o ngā kongo ka ko keilo ai se mea ke lea o lai whewheanga i kula e pai ku aku mai le luas fulu lima maungkupu kausanga leanga pale mia ai. E mai fulu maungkupu kausanga leanga nga ofi ai ko Kongo le. O le pale mengi. Maka mai ai. A fuala ai. A mankuala kusau o le ua fase fulu kausanga kalunga kula i le CLPP. A fuala ai. E ai le me ke lea leanga fau mai i kako masa salonga pe o kako a pai e foi le ka ke nga anga se mea ka ke kau mafai ia ko koe malo mai yo se me ka ke fai papenga te langonga o nga ko poi masalo mianga e ai se me ke le ka mafai kuila e pai koe ofi mai ko Kongo le fai nga malo nga ke koe ua le power inga ia kau ngu wai fa ngai fa mo ngai ngo le ngai fo ia o mai yo kula i mai lo leo o le fainga malo ale fast ua kai e fia me ua ave ia le fa au kanga le fa kwanga e la auli ma i la ko uma sa lango inga le fast ia nga ia fia me o solo le ke langonga o angi o mga mangko fo so kauso al masalo o le wa maku le faalo alo manga kua foi o le mea kongwale ilo wa masa salonga o le mea kongwale nga ave ese ai fia me mo le ave ese fia me ia mulipola angalosa angalo coffee mix o nga fa malo sia e mulipola angalosa le fai o le su engai foi le i kupe ale aku su fa malo sia menga ngalenga manga wangi angalosa e ame ese ia le akali okuila e pale sa pulisiri kupe onga e fa lave inga ia nga fuanga le la fai inga ia langa mai lunga mengi i lolo e fia me o ilonga masa salonga ka ko ma ilo wa fo ngai lolo a fia me e mau ai mai ai o fo lo ma ave angalosa o fo lo ma ave angalosa pe o le me mo mu ala nga fai a ka ko vai fo ile il fa ko ma ka fa makalanga angalosa ele ai masinga ka fa kalangoanga o le maka upu e ia le fa pe aku ia fia me i sawia te ka kalango la so fingal mai lo sawia coffee so pe o me masangi e so le pule mo ia mala le mele wo fai al mam kalanga ngalosa le che pe ia al memole fai ngolanga fa nga vunga le sa wo so le me la ka le o pe fa penga ai sa kau e o vol mele inga i miska uma i la ko vaenga le i malau sa kau nga so le pule po fu le mafuanga pe ka yangi ele ai ma se me va pe o ingala ma masalo mia i kele le afia o fia me afia ke o le mafuanga le nga ua kupu ai me o longa o lo kau ma fai fia me ma kuila ipa e kangu le mea mongi o ke kau le a wai le mea leo le ka ilo e ipola pe fa maungien mga le fa upunga le sa ua apo e fia me o nga a inga ka ilo iai ai o le ilo ua ngaku o le mea kongwa le wo fai o le musu a fia mo e maua la ua mkuila e pai mea ia
a wala o so nginga nga le o so nga limong fa o fi limong a fa pele ai nga malimongi longo winga nga limongi ai nga ye ai fa fe chi o nga ai nga Ia. ah Ia la. a maka mai vai moso e kau i kwa mua o e o lo ako e pui pui ia ah i longa kingo fa fa muinga ah peka yangi o kia kia o nga Ia. ye le me ke le e a fi melia Pa kai lava mamaro le wa fa so le vaenga a wa le fa fonga. Ti ka mei mai si ka ngu. Ia le wa le vesi fainga paloka sa le se manga ku fa pe vaangele. Ia le makua e masi fo le fionga i. Ia pepe. Ia ongo kulanga wo ye ka ko ngu. O ken kongo le me kongo le nga le ngu nga kwa i la fikalinga mamalo lunga ka ko pokalame. Inga ia a mai sa fa kuanga i lo ka ko ngu o lo fa fonga mai ia fe ngai mar fa nga paloka ia fa mai o la fsil muri fo ile o ngor ka ko kain ai mai sa fa kuanga ia po sa ku la lo foi a war fa fonga mai so ka ko ngu a o lo aku fa nga paloka langa o le ko amue kasi ale ainga ele ai a mai sa tukalainga po ia a wale so finangalo a war fa fonga si o ka ko ia o ko amua malanga nga fa lo mambalo ia kai mole kasi le vaenga e uia inga fa fainga avaku se langonga ia ai a ke pakaula ia makau mafau fau i kua i le fanga solonga mai o le sa ini malo lo kako e langonga ia le fanga ngoa ia kia ua ia langonga le fanga ngoa onga kalu lavanga amaka mai fainga paloka e ai sila lava kwa mua ai sila kwa mua kau fao ai vai usu le kofi maka mai kai e alenga ka leo o vai kele ya koi kai me o mai koi kau fao leo kula mai ia limongi i vai kele kolu kai me o kasi kofi ka ko vai kele kolu malo ali mo ai mafua mai ese ele kasi le ka ko ngu ele fa peu ke e ia pepe ai i lo ukal ko ngu nga o ke lo fa ia ali onga e fai ulunga a koa luanga ngofo inga a koa ulu le unkingi e fai ulunga luanga ngofo inga a koa pe kayo ali ele ia se ngofo inga ale wa a koa iva masinga lenga kula i mua mai ale ngale iva masinga olanga ngofo fa au inga ua pa unga li mongi va msingonga iva masinga nga kula i mai ai fa ka mai lola wala puipa kau ma fo mai ele ia ko se kausanga ngale iva masinga ai umal ngofo inga nga len kula mai longa winga ele ia o se o que le lo por arco nga umi nga le paungal kai mi paungal umi lang kula me ale le foi la wo ko fai pa loka le nga uma le kula me lo le ale vo fa pe fo le vo fa ka apel pal mengele ya ko le ngo fo inga sko inga ai le lo manga ko yang ia fa au ka ko amele ku ia la vango sko inga ungi fai paloka ka ku la vango se fa uma alu ya fa sei alu sko inga ya masalo pe ko kasi ko pau lang alu a ko uma le ilang ngo fo inga ia fai lo sanga malolo ai o pepe
Ora kala vau le ia pepe. Moi lo. Mau ole sia vango, koe mau ole sia vango, koe mau ole sia vango. Ia si koe inga. Ia ale. Ia whapenga sa una ngonga. Ia lo. O pau kuanga. Ia e wakwa pau kuanga li kako ngu. Me whamaru lua kufo ngā whawa koe a mese le kako ai ngai sabe pe ma sa fungi. Ia. Isa u whamalanga ua whaiaku le o la ngonga ngā maumalo ia. O la ngonga ngā maumalo le anga e pele ia kia kambal kako ngu. Moi lo. E pele ia kia u kambal kako ngu. Le ala ngā o le ngau ngau o loko le vaenga le me si leu o maua se avango le fa ali ko se la ngonga au fa fonga le kako ngu. O le fau kuanga le ngā fa kulo waku nga fa a koe e leo se si foi o le uso Moi lo. o le kako va fe kausia manga kua o fu a kau lunga i o le kako ngu ame le fa kako fa kua kuanga nga i ngai kamao le kako ngu ya ale Moi lo. a fonga Samoa so e feiva kele ia Samoa le kako kama Moi lo. onga sa ka ele fefe Ia lo. ka ke mika ai ko kongo le parlemengi Moi lo. pe o kulanga nga ave nga kai ave e lo kai kama fau ma kai kalangonga ka ke lango ye ya ko le avangoa se i alu si ko inga e pa aula ngofo inga ngai muli umaloa ia polase pe ia ngale sa ngo fekalai so ia ko pau yo langa alu lima kausanga le se mela kiki o mekele fa fonga mai ka ko ngu kulonga nga fa koe lau sunga pepe ia o la ngonga mo malo ia me ser ka ko ai nga sa funge avela ulango ko filing wa ko ya ale Ia lo. ele fa pe o ke le lo ya u po e ya ngi si o la ngofo ma ko mo musiko inga ele ka u nga me ya kia u Ia lo. ele ka u nga me o kupe ma me le ka u ya kia u ka si ma malu ka ko ngu kai me ku lo ye ale ko ngol palmenge a se fi fa ngolongo mo ka Tau le le. yo Ia lo. fa ngolongo mo ka ya e ka kele mi kai a vela ka fa ile ku le kalo sanga ku nga le si me a fa ngol fa fonga mai la nga saulu ya ko la nga saulu nga mo al prokeki mo al ka sanga le afe le milionga mo al ka sanga le prokeki nga makwa ing wala nga saulu ke fa fonga le mai nga saulu ka fa pe le ka ma wa kwa ye ka ilo yai nga makwa ing wala nga saulu me umol prokeki le nga nginga i alfa upunga ale maloloka ko kwa mua maloloka ko ka ko pikungu sa le ti ave mo me la nga saulu fa solo mai le ka ko ku malo ya menga le lo langa ngo ia sa mo kai mile yang fa so ai me polo ke ki mo je lu waku le solo pui pa kofu mo le wili paelo kofu mo le iliafi kofu mo le mavau yo i ka inga wai o papua me uma sa ka baku so le waku uma sa ilu mo fale wal ya ka fa longo ku i kalanga ya la ufa mo me sa ulu me la le fa fonga mai sa ulu ele foi la kala le fa ya kulanga lengo va ye e fa pengase la ngonga il kako ngu e wa ke la ngonga ia o le sa suyo sainga ia ka ilo ye ia e uia sa le kaunga anu kaimingi ia ai ele langol me le ia ka wal ka ngaka ia Moi lo. e wa kaunga sau ile ia kako mo moli mai longa mangao
kauanga sau le anu sainga sau sau I fongo ka kongu mo moli mai longa manga o fia lu palok ia e ko amang ko ai lo ngai la lu palok Ni la. aka mo moli ai sainga Malo whaftai malo. O lea wa whafonga whaile. Malo lea tanu ia masi whaisi o kako a whioanga I toa mua. I lau whautuanga ia. Nanga o kofu ka maa kua o kako e lei whoi de whafonga mai. Isi whaukuanga ia wale. Sairinga malo manguia o ainga ma. Kako ku malo mangu. Ai o kako kaimi. Ai mga kue wha mai ama. Yo tatu atunu ma. Sau nanga muri. Yang whairos ka kala ka whamawai mana ngā whauralo. Lelei, pa malulu aku pa ia le kako wa kungu lau ko whafonga mai. O lea foi se upu o sala, ia po se whamkalanga foi ua le kau ka mali I lau whafonga ia o ia koe foi mai iska malo whaleaka. Ne whapea unga o mea. Wa koe malu I puenga, malu le vai awi whale lau ko whafonga. Pa wale ngau ka inga, ia maua se au ngā lengi por kalame au ngā fwese whaukuanga e kua ngāku e le ngaka I eo lo whafonga mai mala ko whaia ngi mea le lau wa vale nunga o upenga I kwailangi. Ia baku wa pe ka kia ku ngai o ko kafkafa. Ia le ngaka I leo le kako ngu, pa ia ale maulu le kurua malangawha. Ia malwa unu whale lima e whaleaka. Ia whamalulu aku se whamkalanga ua. Pa o papa ila ko whafonga. Ia whapea winga o mea ele alo as whamkalanga. Ku sa o kua ia ke o kou kako. Ele pauale mea o ke popole e ima o whamalulu. Ma baku ese whamaulolonga ia ke whafonga mai ia. Ka mama kua ia ale maulu. Ia malukakongu. Ia o lango ngāo. Le kiu ke lea mako kaukua. Le mako kaukua lea. O mako leo aku e asu se puwai. Pe sisi a pafango. Pe aki shafi. Ia le mako kaukua ai kau malele lea waku. Mako kaukua upu lea waku. Kuku aku e uko kafkafa. E liu el ko wha a whai lei. Wha whikai. A whai lea ai. Ia wha mangalo mai. Ia mako ngei o loo. Malulu inga I whafo ia kungu I mamau. O wal kau kua inga o kako a inga man kako ka le sia manangu. Ia alofangia lea kua. O kou suafa ma kua ngofo a suafa si o kako ngu. Ia ko mai le langi. Le kofi o kako ngu. O kako kumalo. Ia le ngakai fo ilea whafonga mai le whasaka laua malo le kuikonga. Ia la waki moko poa. Ia o le kaalonga ia e whapenga. Ia wako pamanguia I lau koukau mwhai mai. Ia I le heise si e vale lumo o lea kua. Paua o lea la fua I lea kua o kako whamoe moe. Ia le paia o kako ngu. Ia o wangi I solo le fue pe ngausia koko. Wale upe nga whikalai. Ku ma le lea lau kou launga. Wale pui puinga si o kako ngu. Ma le ku malom sa moa. Ia, whamanguia lea kuai. Ia o ngā e o kako ngu I. Ia ngā lupe whaalele. Ale ngaka I leo au ngā kofi lea kua o lo pū ngau si o kako I kumalo. O walka o suingo le vai o leola. Ia mauangia nganga. Mau langa whiau maranga ngā luenga. Ia manguia foi ali. O le uso ka uso aku e whaingofi e ka kala. Ia, moilanga. Ele ngā kia le whafonga Samoa. Ia, o ka olo usuafa kuila e pa. Ia, o ke le ilopo o le susunga po le kofa. Pe o menga e au anga malama. Ia wa asusunga. Ia, o le kuila e pa o le alo le mali e koa. Ia, pe o menga e kaunga wha malama mai e le iai. Ia. Ia manguia kia le au ko kalame. Ma le lei, pa whikai. Kai lava le mafuka mai mamalo whafonga le tātou atunu ai maisea le kakongu I lau kua lalo pe ango soso a koe I le kau iloa senga ku mangu I le whafonga le atunu ai maisea le whaikau rungo apia fōringa
a lef kwa ba aima sila la tu ia kanga ko o fa kuama kua lalo foi ia e alai kuskusinga e lungo apio foringa e fa kai mo fa mo nga o kaimi kalo foi e mawalo malosi ia wa lava fa kuinga o ka ko ai mai sore kale sia lo nga luai ia e kar ko nga e ka ke fe lo ai foi sis kaimi ia po se luva yaso ka ko fa so ia po leva yaso ia ele yo o kaimi o fainga palok ai fa kai kele ma fuka mai ma malo mangu ia kele ngai yaso mangu ia fe amunga luenga ko neva yaso fa soi foia ia soi fua fa aftai Faleata faafile mue e mali e le muau ne ia se manufeai ne ia se mitavane.
Ia, ua, to whaafonga whaasoa mai e talenga ia o malo, ia, o nisi fo i ngai moku ngā awha ia asku alalo, te ngai mana tātou atinu. A pai wha manaturo wa soifua nei asu, man leva i asu, man nema sing. Ia, mule tolo whaanga, mo whamanianga TV sa mua mo to umalawa lo wha manatuina asu whanau. Ia, o le talo maasani lava le TV sa mua. Ia ngare lele atua ma fua nisi tau sanga stele mo oe. Ia, pai foi o Pepe Fouf to a whanau mai. Ia, tato talo mo i la tau nei aso, Pepe o whanau nei aso. Mawalo lato malosi. Ku ile atua e mai en malosi. Pe ngai manai whanau witi. Ia, ai maisio tato ta mama tina matua. O sina o la tunua wha manatua soifua. Manu e tele lo waso soifua. Wha popo tau sanga stele. Awa mafutanga ma ainga. Ai maisio nu mai kalesia. Ole o nanga ngā TV sa mo e neas. E tato nunga tato pero ai fo ile bai as fo. Ile alofa o le atua. Ia manuia lava fufonga o tutoi le nei vai asu tau amata. Ia i whiau mga luenga e meisa paiva alo filima. E whenga iei. O tu lea pana nei mana tau tu masani. Ia mo e sa mo le atunu pele. Pero ai le vai asu fo. Wha soifu ero atunu pele.